Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecór ziín fulic mari félaiye buli hoór, cót de cót foijjonto fulic liyaré, ar suli dhahañt ókkol liyaré de asé, ARSA re maitto gil de, ARSA ehóno maitto aiccé de no. Refugee camp zeén niki de asé, zerúm hoinor mazé accíl, híin Bangladecór fulic ar de, baade asé ki hoó, ar suli furai diyé de re. Híin ar hone furai diyé de, duniyai dekké no ni. Bangladecór mazé ziín niki, turu giya, zerúm hoinor mazé zeén de ARSA r keda gáñthi accíl, gáñthi iyanore báñgi de, Bangladecór fulic ar de, baade ar suli báñgi de re. Híin duniyai dekké no ni. Zodi héndilla luksán, héndilla zulum zodi se Rohingyare górot dóti gile, añçán sairó bar lagai diyaré, muúnti fun diyaré giya gora foredde no aróttu. Bangladecór hókumote ziín, ki hoó de yián, Bandorbon. Bandorbonor giya mazé, mane, kuthor mazé, Bandorbonor kuthor mazé ziín niki de asé, insáf wala, insáf dóijje, Bangladecór fulic kiyólla maijjós? Bangladecór fulicore ARSA maitto accíl de no to, ARSA re Bangladecór fulice maitto gil de. Héçe Bangladecór fulic mori giyói de. Maramari mazé uitaré maijje, itaré maijje, itaré maron, itaré nizam mari tákon niki? Hondilla kanun só, hondilla zulumor hotá. Enor mazé hotá bodda bodda niyole ne, hoi no fari ne, ri de riya. Zulum goijjé de Bangladece, ya kosuri de ARSA re. Baade asé giya Mastor Muhibbullah re maijjé de Bangladecór hókumote, baade baza di ARSA re. Mane, keme keme de asé furai de, keme sai gori furai de, sai gori félai de Bangladecór fulice, baade asé baza de ARSA re. No dehér maincé tamacá iín, manúic duniyai beggún bekuf buli boijjé de Bangladecór hókumote. Fura duniyai bekuf ói giyé goi, ar e dece salak de duniyar mazé buijjó de ne. Hé? Kiyólla gorór din edún fatara di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Freedom Fighter Group or hozorot ól, acá gorí beggún aram asó, alhamdulillah, mui aram asóm. Yián te ekkán hotá hoitó mone hoódde bái, endilla hotá beggún fúniyaré. Añára Amerika así, uggwá hotá añárattún Amerikar mazé honó keda duk fair, honó keda cúk fair hoilé, ek keda hotá zodi añárattún hoó fore dóti gile hókumotor dhor lage, añára hoi no fari. Kiyólla añára tarár zagar mazé así, tará zodi añára duk de dóti gileyó, añára zubanottú fúçe ar hoi no fari. Héndilla Saudi Arobot asé de, ítara Saudi Arobor torfóttu, hókumotor torfóttu duk far hoilé, hítara hoi no fare. Héndilla Malaysia asé de, ítarare zodi se dórer, marer, haçer hoilé, ítara hoitó dhora. Kiyólla ítarar hókumotot asé de. Dóri aró zulum gorér de héçe de asé, aró bec zulum goríbo, marer de héçe de asé, aró bec maribó. Héen hoiyaré ekzone fura duniyar mazé zedún añára Rohingya ókkol así, ze ze zagar mazé así, hé zagar mazé zulum háileyo ki gorá forer, añárattú tarik gorá forer, cúkuriya gorá forer, duwa bát háibolla. Dec iánor mazé soli soli aró duwa bát háibolla bóli añárattú cúkuriya gorá forer. Mogor duk no fadde dec ekkáno nái. Saudi Arobot asé de, tará Saudi Arobot, Amerikat asé de, Amerikat, baade asé Bangladecot asé de, Bangladecot, Malaysiat asé de, tará Malaysiat. Duk no fadde zaga ekkáno nái. Rohingyare duk no dedde, Rohingyare no zaladde, Rohingyare perecani no goredde zaga ekkáno nái. Tar babudde kiyólla? Añára cúkuriya goráte así. Macállah, Bangladece añárare beci bálai gorer, Bangladece añárare zaga diye, Bangladece añárare hána der, cúkuriya gorí né no gorír? Mogor ki hoó de? Mairor dhore bandor nase. Murubbi ókkole hoó de, mairor dhore bandor nase, hoó de, mairor dhore bandor nasa forer deri. Duk faileyó cúk fair buli hoiyaré mukóttu façai diya forer de endilla óiye de. Mogor duk no faidde honikka nái no. Yá yó Abu Ammar ekkán, entu ekkán de asé video buli ar ekkán hotá hoiyé yá. Bangladecor cúkuriya ada gorí. Bangladece ham gorér. Beggúne Bangladece añáráre dec loi dibo de yían uzu sai táko. Héen ekkán hotá ibá zubanottú no hoiyá. Ín honóttu hoódde hotá yían dóra háiye de hoódde. Íba yó hoi fare de hondilla, íbare ki dukkín dedde, ki zala zala de, ki perecani dedde, ín íba yó no dekér. Íbare zodi uggúa maincóre dolai óito no dedde óti gele, uggúa manúic íbare saito saile, saito no dedde óti gele. Íbattú honó ekkán hotá honikka fusár goille, juab dito no dedde óti gele. Íbare zodi honikka, honikka maincé, ki hoó, honó ekkán sis dito zaile, sis no dedde óti gele, dito no dedde óti gele, íbare zamin ó no dedde óti gele. Abu Ammar Jununi sáfore zodi se héndilla gorí, ítara zodi hókumote górot dóti gele, íbar ore hon dukkín asé de ín añára Rohingya ókkole zani. Hé no yá? Tar babode ki hoó forer íbattún? Bangladecór dec loi dibo, añáráre héen goiyaré híba zubanor mottú hoór. Mogor hotá iín zira hotá keda buzá foredde hondilla. Mui zodi honikor hátor mazé dóra hom dóti gile, mui zodi honikor hátor mazé fiça hom dóti gile, hítun ot mottú ki hoó foredde, more no mare, more no zalar, more no marer. Bangladecór kaháni loi añára ar beggúne buzí faijjí. Bangladece añáráre hoçé loi zaibói de. Bangladece añáráre ki goittó saádde? Bangladece giyé de somonor mazé añáráre ki goijjíl de? Bangladece ehón ki gorédde? Bangladece añáráre de asé, fiañáráre miçá diye fán gorí, añáráre miçá diye aré maitto saár. Bangladece añáráre ki, masíre miçá diye aré masí mare de, endilla gorí miçá diye aré maitto saár. Añárattú héndilla endilla lager ya. Kiyólla ze zulum ín añáráre gorér Bangladecór hókumote ehón. Ín duniyar mazé honó Yuhúdi Nasara kafer mucrik uddá no goré. Abu Ammar Jununi sáfore maitto giyé de na giyar mazé, hoçé? Zero pointor mazé Abu Ammar Jununire maitto na giyé de Bangladecór fulice. Toi maitto giyé de eçé atten sair wan lagai di boita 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 gorédde na íbattú. Fulic kela maijjé buli hoi kec kúille de yián. Híbar ita Bangladecór fulice híbare, Bangladecór fulicore ki goijjé de? Bangladecór fulice zero pointor mazé híbare maitto kiyólla giyé de? Rohingyar gór furai dito kiyólla giyé de? Insáf ín ene dóra fore. Bangladecór eto to boro boro mori giyé buli hoór, mori giyé de ítara, eçé Bangladecór fulicore maitto accíl de né? ARSA ye. Naki ARSA ye maitto giyé de Bangladece no deké? E hotálla hoitó sailé añárar Bangladecór honó bálai no goríbo báiyain. Saiyó Bangladecór miçá hotá mazé, Bangladecór miçá saá mazé foriyaré de asé zan furai félaiba. Fura Rohingya koumor húciyari loi hoó zar hotá yián, Bangladece ze báil añáráre der, báil ibár mazé no aiccó. Beci dure táikko. Assalamu alaikum.